Se ku mi lenga na bo. M'a krese ku palabra e mi mama. M'a nase ku mi lenga na bo. Dedikashon Erquimo Candelaria. M'a nase ku mi lenga na bo. Luis Dan Fierro Fergu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. M'a nase ku mi lenga na bo. Ora e pidi mamo divorcia. Djaweps 24 di mart. Saludos. Si un hende bisa bo, y sobre todo ora ta trata politiconan na mando, sea den parlamento of den forti, den conseho di minister, ke no ta kere cu referendum ta necesario, e ta dunando un expresion totalmente antidemocratico. Es mas, nos ta asina atras den nos procesonan di democratisacion ki ni sikiera nos tin un ley di referendum cu e resultado ta bindend. Cu bindend mi ke men di ora pueblo expresa den referendum esey ta un mandato pa gobernantenan, pa gobernacion. Awor ban bek na historia. Sinku lei di konsenso a wòrdu someté na referèndum pa duna indikashon, duna orientashon, ekspresá e sentimentu ku ta biba den pueblo pa ku aprobashon di e leinan di konsenso pa nos por a sali for di Antia. E leinan di konsenso ei tabata leinan di supervishon. E lei di koho ta un lei di intervenshon superior n'e sinku leinan di konsenso. Ora bo mishi ku rais di bo demokrasia, ku nos demokrasia ta basá riba un lucha ku dòktor i polítikonan demokrat siudadania a lucha pa nos haña Outonomia, Ora bin un lei di konsenso ku ta mishi den rais di bo outonomia, e mandato tin ku bai pueblo bèk. E mandato no por ta prome minister, oposishon, opinadónan, fundashonnan, parlamentarionan. No, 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 señores. E struktura demokratiko ta di poder di pueblo, di poder siudadano. Siudadanonan a traves di nan voto sekreto i liber ta enkargá basá riba konsulta ku polítikonan ta hasi den kampaña, polítikonan pa nan goberná e pais. I ta duna nan un periodo di kuater aña den parlamento pa ora ku nan no funshoná, pueblo somete nan na prueba den e siguiente elekshon. Demokrasia no ta propiedat di polítikonan. Demokrasia no ta propiedat di medionan di komunikashon. Demokrasia no ta propiedat di gruponan di preshon. Demokrasia ta di siudadania, di pueblo. di su kultura, di su hendenan, di su pensamentunan. Na momento ku ta bai someté nos rais demokratiko outónomo na prueba un bia mas, e bia aki ku un rais mas profundo ku ta lei di koho, ku ta un lei di intervenshon, kaminda ta pone gobernashon praktikamente un banda, anto polítikonan ta sali bisa. ku nan no ta kere ku ta nesesario bai konsultá ku pueblo. Klaro ku no, nan tin miedu pa pueblo no ekspresá di forma kontundente i rechasá nan amaterismo i nan traishon di kuri trae plaka di Hulanda, anto mientrastantu nan si ta bia bai Dubai bai gasta treshen, kuatershen mil florin. Ta inkonsebibel Inaseptabel, ahistoriko ku bo ta mishi ku nos demokrasia ku ta di nos tur siudadano, blanku, pretu, katoliko, protestant, par, man, pen, MFK, nashonal, anto bo ta disidí ku abo ta bai wak awo ki bo ta bai hasi den parlamento ku divishon den partidonan, un grupo pro, un grupo kontra, Prome Minister a bisa ku nos mester dje sèn, ke sèn a wòrdu gastá a kaba, ku tin sèn, henter un panorama konfuso ku si bo no konsultá ku pueblo bo ta krea mas divishon den nos komunidat, muchu mas divishon. No ta informando bon kiko coho ta, a cuesta un discusion politico, filosofico, intelectual, anto e homber comun, amo na pia den caya no cu e bus minta bay tra, esun ca studia, cu tin cu paga belasting, pa wak con ta haci pa cubri gastonan di gobierno, no tin derecho di expresa su opinion, anto ora nos ta. Es mas, a priminti den campaña, MFK a bisa, Coho ta bai prullenbak. Awor nan mes ta promoviendo coho anto gaña cu ta un discusion interno. Practicamente coho ta aproba caba. Na Europa, na Hulanda mes, chin chan tin referendum. Pa colmo nos ta asina atras den concepto di referendum, asina abou di nivel den concepto di referendum, cu referendum su resultado no ta benden tampoco. Bon, e no ta benden, nos no por regla e ley n'e momentonan aki, den corto tempo. Pero sikiera nos paña un expresion popular di hendenan cu ta duna nan opinion, expresa a traves di voto secreto nan posicion ante coho previo un campaña di informacion. Dos informacion, E campaña Kico Coho ta basa riba esnan pro? E kampaña di Kiko Coho ta basá riba nan krítika i nan posishon. Es mas, por tin asta un terser alternativa ku ta un plan alternativo na Coho. Pero no, nos ta keda chambuká, nos no tin tempu, ta kosta hopi sèn pa hasi referèndum, mester registrá. No tin prijs sufisiente pa bo bisa bo no ta hasi referendum. Referendum ta rais di pueblo, referendum ta konsulta siudadano, referendum pa bo sinti kiko ta biba den e pueblo, pa bo haña un mandato kla i raspá ki direkshon bo tin di kue. Pero si bo mes no sa unda bo ta pará, Komo gobernante, komo parlamentario, bo no ta hasi bo huiswerk, tur lokual bo ta bin kuné dilanti ta emoshon. Ta buska eksperto den leinan konstitushonal, ekonomista, finansista. No, señores. Nos mester di demókratanan berdadero. Bosnan por kere ku si dòktor tabata na bida lo el a pèrmití e bagamunderia aki, e violashon flagrante di e derechi siudadano demokrátiko? Un partido nashonal ku ta e rais di dòktor Tagosta Gomez no por dume, no por partisipá den silensiá e poder di pueblo. Demókratanan, Fijn Jonker, Onofre Becker, Ronchi Isa, Ciro Kroon, Boy Rosenthal, kua lo tabata nan posishon? Es mas, ban mas serka, defuntu Wancho Everts le por a drenta avion be Holanda bai legitimá lei di Coho ku ta un lei di intervenshon. No ta trata ku Nelson Pierre ta pro òf kontra. Nelson Pierre ta un demókrata i e ke tende bos populi, bos dei, e bos di Dios ku ta bos di pueblo. Kon por ta posibel poko mucha amateur, sin formacion, sin capacidad, cu a kebe boto pa nan drenta parlamento, cu a coge asiento di otro partido, bay cune, bay eleccion, saca asiento, tonga filosofo, constitucionalista bo. Es mas, cu a para cu e presentacion cu Minister Suzy Römer mester haci den parlamento riba coho, Dòkter Martha, Dòkter Tromp. Mi tin di konkluí ku nan no ke pèrdè nan tempu bai papia sin no hende analisá, sin no hende skucha, sin no hende lesa, bai duna lès den parlamento kaminda nan no tin ningun interes den benefisio di pais, di nos demokrasia. Basta nan por wòrdu eligí. Es mas, ni wòrdu eligí, pasobra mayoria di nan, 90%, no tin e votonan pa nan ta den parlamento den un democracia serio. Ta unico democracia na mundo parlamentario ke parlamento e parlamentario no mester di voto pa e den. Si cabes di su partido, su lider y un par mas riba e lista electoral ke el a participa haña voto, nan ta haña voto di regalo, nan ta drenta parlamento. Nan ta keda sinta ei den i e kosnan ku nan tin ku hasi mes nan ta hasi. Lei di screening. Kuantu MFK no a kritika lei di screening? Nan a akusá di un golpi di estado ku a baha gobièrnu di Scott abou. Nan a kuestioná ku un gabinete ku no vota p'e di transishon, gabinete MFK. Ku a akusá tur hende ku ta gòlpi di estado a dal nan pa saka Schotte fo'i fòrti, ku a nombra un gabinete di eksperto supuestamente ehekutivo ku a pasa lei di screening ku ta limitá libertat di pueblo ora e vota pa su parlamentarionan ku nan tin derecho di nombra minister, a limitá nan, eliminá e poder aki pa un grupito di pseudo-intelektual. Tékniko disidí ken por pasa screening òf no. Imaginá bosnan si Cristo a bin ku un lei di screening pa wak ken por a bira apòstel òf no. Mayoria lo bira apòstel pasobra niun no tabata liber di piká. Pablo tabata asesino di kristiannan. Dios a kita su bista fo'i dje pa e por a stòp i Dios a liber'é, pordon'é, hasié un apòstel. Pablo, Awor ta bin un lei di screening ku ta limitá tenka poder den man di un supuesto grupo di moralista pa wak ken ta bira minister òf ken por bira òf no. Unda nos ta bai den e pais aki? Unda nos ta bai ku nos ke mata e úniko derechi ku pueblo a keda kuné práktikamente ekspresá su opinion di referèndum ta papia ku e muchachada bisa ku mi ta kere ta nesesario. Lokual no ta nesesario ta bubè den parlamento, bubè den fòrti, bubè ku ta bende nos pais. Te mañan ku Dios ke karaho. Se ku mi lenga na bo. M'a krese ku palabra e mi mama. M'a nase ku mi lenga na bo. Dedikashon Erquimo Candelaria. M'a nase ku mi lenga na bo. Luis Dan, Pierre Lover ku Juliana.